gearing up for the upcoming church dedication program. Sob manu jaga jaga te ena busy hoi ase ki bitor te sapha kuri di ase. Church bitor te etia ami khan dikhibo pari ase. Kintu aji sob sapha kuri di ase, sapha kuri ase. Etia bi kam still, we have so many things to do. This coming Sunday, etu tu dedication program ase. Today tu moikhan arrangement, sapha kura khan, etu wall khan etia sapha dikhi ase na. Etu sob tu moikhan sapha kura ase. Youth, women department khan, etu thaka sob etu khan sapha ena moikhan kam kura tu etia dikhibo pari ase. I will show you the church kinika banai ase. Capacities, 1000 capacities la ase. So etu, I will show you the place and we can see the mother fan, one of the biggest fan I have seen in my life. Eman aste birai ase, bira tu hisabe tu, it's too slow. Eman aste birai ase, hoile bi hawa tu enia moja para aha tu moikhan dikhibo pari ase. Sabi, onyo khan kiman kam kuri ase yate. Pura sapha kurina jai ase. And we have seen lots of people out here. Hey, ekdam, etia sapha kura time loise moikhan. Onyu khan. Hey, hey. Jo, Onyu, good morning. Heavy. Etu sob sapha bishi te dikhibo moikhan, kiman sapha olabole ase. Moikhan la finance secretary, church building la finance secretary dikhi ase etu. Onyu khan. Cleaning time, cleaning time before dedication program. Hoi, hoi. Maile mo koyo, maile mo koyo, hoi. Namai uba. Ta, toi bang degi. Every work is going on right now. Chalo, chalo, chalo. Onyu khan pura bench sapha kura toh moikhan dikhibo pari ase ekdam. Onyu khan toh yate ase, etu youth members khan, see, everyone is working in different corners now. Onyu khan muchi jai ase etia ekdam. Hey, etu apni khan sapha kura ase na? Ekdam sapha dikhi ase de, shining. Age te enia thaka nai. Sabi, onyu tu ekdam serious pra ki ki likhi ase. Yeah, thank you, thank you. Sapha pra duita tate dikhai di ase. Youth member ase. Nai, nai. Yeah, sabi. Etu tu stage. It's going to be stage. Stage tu alag shining dikhi ase. Yate onyu khan. Kun kun moikhan logot sabole pari ase, pray te madad kuribo, dedication program successful jabo karne. See, the onyu khan sob alag alag jaga te kura tu etia tu shining, ekdam shining. Bhal para dikhi ase, sapha na, mocha bishi de. Ma, maile huta le bole. Yate dikhi ase, it's going to be a pulpit. Yate onyu duita step jaga te. Chalo, chalo, ekdam pura dawai khan tu pura philai ase na, etu rong khan tu sob jai ase na, oh? Jaru jai ase na? Jai ase. Siko Wonyu, our Siko Wonyu. Tai bi restless morning para ena kam kuri ase Wonyu bi. This is a pulpit. Olop rest kuribi, moikhan kuribo etia toh de. Aro napongja jaga te sai na, etu enia kuribi, youth khan toh hodai ahibo naparibo na. Youth khan toh cha khabole time hoile ahibi de. Kam nokoribi. Bhat khabole ase koile bhat janai dibi. Aro thik ahibi. Etu moikhan la upa dikhai di ase. Everything. Everyone is busy in their own work. Water boy, water boy for today. Tai toh pani, gua pani la risk toh fully tai lobo. Fire is water. Pura church pura tai sapha kuribo. Pani toh tai la risk sam nohoa tak. Etu tai aji risk loi ase. Hai, hai, hai. Hey, bishi, bishi sapha dikhi ase de. Aji rati, aji rati sabi. Chalo, chalo. Ekdam ekdam shining, shining hoi jai ase. Erase kuri na kuribi. Bishi kuri ase apni khan. Hey, ekdam sapha dikhi ase. Etia next floor te uthi jai ase moi. Kam kurina thaka manu toh face bi dhola nai. Toh ekdam dark dikhi ase eman. Fear thaka manu toh upai nai. This is second floor. Moi etia punchi jai ase etu jaga olop apni khan ke dikhai dibo. Yate para niche side te kina dikhi ase koile ase. Niche te kam kura khan toh ekdam moja para dikhi ase na etu toh. Aw, next Sunday, this coming Sunday, dedication program te yate manu ase. So we can see lots of people working out there. Aru moi etu la floor olop dikhai dibo apni khan ke. Mr. Talent. Hey, cameraman sob piche ase, aste maribi na. Tinjon ase, moikhan sapha dikhibole toh napare, hoile bi center te boha toh convener pa ase, etu church building la convener. Aro tai la right te boha toh secretary, Bumeinok secretary ase. Aro ekta tai la left te boha toh, etu toh KU president. Tai khan ekdam serious discussion ja dikhi ase. Morom. Aro side te etu executive member khan logot deacon khan ghor banai ase generator la. Aro corridor te saise koile bahar ena dikhibo moikhan. Niche dikhai di ase, and we can see very clearly tate arrangement bench khan toh hua nai, etia cholai kena khotom howa para cholai kena pura wash kuri di ase. Biggest fan we have seen out there. Chalo, we can see the stage. Dur howa para wide angle te kiba howa para chutu dikhi ase, really it's too big. 1000 capacities, and right now I'm going out, going upside. Etia upor te jabo next wala te. Aru bi ekta ase, duita, I guess. Another two room, only. Moikhan ekta room pai ase, moi dikhai dibo. This is another room. Ceiling moikhan dikhi ase. Oh, this is ceiling. It's too hot, yeah. Pura etu ceiling bitor ase dei. Ena gorom ase yate para. Winter time te bhal hobo, summer te toh aha, pakibo. Yate chutu room ekta ase. Chutu room, chutu room, chutu room. And you can also see the outside from here. Bahar te jaise koile, moikhan dikhi pai ase, this is gallery. And you can see the galleries out here again. Rest time. Aram para. Rest time etia loi ase. Pura youth members khan. Niche te bi manu bishi ase. Etu balcony te moikhan buhina ase. Opor te na etu top gallery buhibo karne. Etu para bi sabo pari ase niche. Etu jaga te moikhan cha khabole rukhi ase. We hope and believe that etu la dedication program toh ekdam bhal para jabo. Youth members khan bishi cooperate kuri dishe. Apni khan ke bi thanks dia janai di ase. Until and unless etu program naja tak apni khan enia cooperate kuribo karne request kuri ase. Aji la kam ki moikhan ke dishe etu task toh, we already complete everything, but we have got many things to do more. Etu karne apni khan pray kurina rukhi thakibo dei koina etu janai di ase. Viewers khan yate thakibo napara khan bi apni khan etu video dikhibo parise koile, pray te apni khan remember kuri dibo dei koina etu janai di ase. Irrigation din de to chuli kati dina olop sundor ahi. Aji to kam kuri na pura letera de. I hope you guys enjoy the video. Etia moi last part de selling part eman sundor dikhi de. Etia after part para na etu jaga de. Hi, hi, please, cha, cha pongjai di ase. Duibar karne cha khai ase. Ekdam special chai. Mancho yate. You can see from here. Aro age la video karne bi moi apni khan, okay, thank you, thank you. Well, it's a special tea for me. Age de. Thank you. Thank you so much. This Mancho Finance Degree ase. Starting video ke olop apni khan ke apologize kuribo mon ase. Kam sob manu kura para toh machine laga awaz, manu laga awaz para toh moi laga voice bi bhal para hunibo para nai pare. Hoile bi moi etu time te koa toh moikhan aji kam shuru kuri ase, mane dedication program age de next this coming Sunday toh, this Sunday toh dedication program ase, etu karne youth khan, women khan, women department khan moikhan kam kuribole ena ahi ase de, koa lagai ase de koina apni khan ke janai di ase. Etia rest kura la time loi ase, moi la background kiman sundor dikhi ase, etu moikhan la church ase. Etia opor te moikhan buhina ase, yate bi buhibole line ekta banai ase, niche te 1000 seaters laga ase koi, etu moikhan la church laga, ki kobo? Kinika kobo na? Seat arrangement. Ha? Seat arrangement naki? Seat, 1000 seat capacity. I mean to say capacity pahori di ase to, ene ase. Video ke face kurise koile kotha khan pahori jai na, etu pura pahori jai. 1000 capacities, 1000 capacities la ase. Apni khan ceiling dikhi ase. Eman sundor fan, one of the biggest fan. Moi bi etu manu toh koi na huni thake, hoile bi I have seen in my life for the first time. Ura toh apni khan age te dikhise, mane eman aste ure. Hoile bi hawa toh niche te ekdum sundor aha. Aro age te koa nisna dedication program will be on Sunday, coming Sunday. Ahibole Sunday te, etia toh today is Wednesday, right? Yes. Wednesday? Yes. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Only 3 days to go. 3 days piche te etu dedication program sob kuribole ase. Aji moikhan etu gearing up program type ki ki kam ase sob khatam hoina jai ase. Etia bi we have many things to do. Ami khan sob bi viewers khan bi pray kurina rukhai dim de koina, ami khan pray te madad kuri dim de koina etu janai di ase. Aro dedication program kinika jai ase etu ami khan opor te dikhai dibo. Ami khan moikhan osor te nathakile bi koina etu janai di ase. Thank you guys and see you next video. And please don't forget to subscribe, like and share for more updates. Thank you. One of the former presidents. Oh my God. Etu moikhan dikhi ase. Oh, light off hoise hoile bi eman sundor dikhi ase aro. Jisu teman pong bu singang. Iwang nge papau fala. Jisu ki pu alau mong chang ye na. Jisu teman pong bu singang. Iwang inyi papau fala. Jisu ki pu alamong cha.